Molweni bhotani lotshani sanibonani. Zidwesha nezidweshakazi zikaNonkwezi ndibuyile. Bethunani namhlanje ndincubawela a-quick one. Ndibawela sithethe ngezityalo, ngeentyatyambo, imithi njalo njalo. Ukubaluleka kokutyala okanye ukubaluleka kokugcina indalo phakathi endlini ephefumlayo. Siyayazi mos umthi, ii-plants ziyaphefumla. Kubalulekile ke ndikhe ndenza ividiyo before ndithetha ngokubaluleka kokufuya izinja phakathi kwekhaya. Ndayichaza ke phaa uba kutheni. Ngoku ndiza nee-plants into yokuba abanye bethu abaqondi into yokuba ii-plants zibaluleke kangakanani ekuphileni kwethu. Zisixhumanisa kanjani ngokomoya. Zisigcina njani siphila ukubone mentally and otherwise. Ababeyenzile i-physics esikolweni kwakusithiwa energy vibrates. So yonke nje into ephilayo nengaphiliyo ke phofu ine-vibrations. Iwesi ke ngokwephilayo ukuvibrata. As humans, we vibrate at most possibly a higher level than, a plant. But a plant vibrates as well. And there's so much power you can draw from a plant when your own energy is depleted. Idlondole xa uphelelwa ngamandla wena ngelinye ixesha udinga urecharge nawe. We don't realize into yoba ngelinye ixesha awudingi bantu, awudingi intervention etheni. You can draw energy kule ndawo uphila kuyo. So ukunakekela indalo, it's like giving back to the universe. You understand? When you take care of its own, like whatever belongs to the universe will take care of you. The universe will give back to you. Yeah, you get me. Siphinde safundiswa kwi-biology kwathiwa ii-plants when they breathe, thina we breathe in oxygen, zona ziphefumla i-carbon dioxide le siyikhuphayo thina. Uyayiva? Zona zikhupha i-oxygen, thina sikhupha i-carbon dioxide. Zikhupha i-oxygen iphefumulwe sithi, thina sikhupha i-carbon dioxide iphefumulwe zizo ii-plants. Already that can tell you into yoba we should be coexisting. Ukungatyali okanye ukungabi nasityalo esiphilayo kwi-environment yakho I think ukuzibulala wena okanye kukuziqhelisa. It's like you are setting yourself apart from indalo, from the universe basically. Ufuna uziphilela wedwa, ayikho kwinkomo edla yodwa. I-ecology ithi we coexist, we support each other. You understand? I-carbon dioxide iphuma phaa kuthi ukuze izityalo zithini zikwazi uphila. Kanti nathi oxygen siphila ngayo, ukuze siphile izityalo kufuneka ziyikhuphile. Uyayibona into yoba omnye nomnye uyamdinga. It's an ecosystem. Uyayibona loo nto leyo. Now ude ubone, sibona ngantoni into yoba ikhona into wrong, ikhona into off. I-warning signs zoba khona mani akuhambi kakuhle. Uyandastanda? Ungothuki sowubona emsebenzini ubizelwe intlanganiso ntontontonton ube wena ungakhange ube naklu. Uyandastanda? Xa kukho ingxubakaxaka okanye kuzawubakho, uzawuva ubuhlungu, ubona ngezityalo zakho xa zingaphiliyo. You understand? Ngoku uzinkcenkceshelayo but ufumanisa into yoba amagqabi e-plants zakho apha endlini, they are turning yellow, they are turning brown, they are wilting basically. Ngoku uzihoyileyo ngale ndlela uqhele uzihoya ngayo.
You understand? Indalo iyavela from energy. Energy in the house, you understand, affects everything around it, in the house. You understand? Umoya wawukwehla kwabanye bethu singabantu bekhaya. Izityalo ziyayifila. Uyayibona le nto ndizama ukuyithetha. Xa kusiza ukufa, kukho umuntu ogulayo, ndenza umzekelo. Sibona ngezityalo ungaphili. Laa nto ndithi mna, even pruning your trees around the home, you understand? Make sure you prune ukuze izityalo zihlale ziphila, zizale ukutsha. Uyayiva? Uzipha laa nto ukuzinakekela, uzipha amandla, because funeka sibambisene. Ukufa kwazo, ikhona into ezawufa apha ekhaya. Ingangabi ngumntu ozawufa, but ikhona, be it ambition, be it happiness, ikhona kodwa into ezawufa ingahambi kakuhle. Uyayibona? Even, you know, a tree, a simple tree apha emagcekeni akokwenu, xa unengxaki uhlale phantsi komthi okanye ubambelele kuloo mthi. Yayiva? Uthethe nomthi. Abelungu bayazenza izinto ube ngathi bayaphambana. You are grounding yourself that time. You understand? Your problems that you uzikhupha ngomlomo will reverberate, zihambe ngeengcambu zomthi, ziye kweli lizwe lakwamoya singalaziyo. Uyayiva? Asoze side siyazi into singayaziyo, asiyazi uba kwenzeka ntoni kwelaa lizwe, kodwa bayabuya ngendlela ababuya ngazo, basiphi ii-clues. You understand? Zoba sixhumana kanjani nabo. So xa ningenawo nomthi kokwenu, andiyazi, laa nto ndithi ingathi nifuna uba ziinkomo ezidla zodwa. Umthi uyamamela. And umthi, laa nto ndithi umthi kaloku sisityalo esiphuma kwesinye isityalo, isityalo siphuma kwesinye for centuries. You understand? Isenoba umtsha lo umthi, but uphuma kumthi omdala. You understand? So i-connection ikhona nakulo umtsha, because lihlumelo lomthi omdala kakhulu. Mhlambi umdala kangangookhokho bakho abaphethe ubomi bakho. Wawukhala kulo mthi, izawuhamba nge-energy. You understand? Ndazi uba ndingayicacisa kanjani. Hence ufumanisa into yoba nasebuhlanti buyaqwalasela. Amakhaya amanintsi, laa nto kuthiwa lixhanti, ngumfuziselo womthi, because it's grounded on the ground. So that xa unengxaki hamba epalini yakokwenu uyothetha nepali, ubambelele kuyo, uyakwazi. Ngoku yona ingasaphili kodwa ingumthi. Uyayiva? Ipali ngokwakudala, xa kumiselwa ixhanti, bekukhethwa imithi ethile ebisaziwa into ukuba ii-properties zayo yintoni malunga nonxulumano nabantu abadala. Andazi noba ndivakele na. Enye into ndinqabile bethunana, and ke siyanyanzeleka, ayisithi sonke abantu bomoya bethunana aba-free, you understand, to come and play on these streets zakwa-social media as we please. Sometimes siyavalwa, and ke ngoku xa kungafunwa kufuneka uzole, uthule, unyamezele. Otherwise bekungekho kwanto ngaphandle kokuthi bendikhe ndavalwa. Andizukwazi ukuyicacisa kuba kanjani, kodwa ke bendivaliwe. Uba uyaqwalasela bendiposta nje mostly ii-videos, ukuthetha kona bendimanqaphanqapha. Otherwise akho nto yonakeleyo. Nangoku ndinethemba loba noko ndizakhe ndiphinde ndiphiwe elinye ithuba loncokola nani. Till the next one, Magwini.